Nunnem lo in ah i pau bakbak teh vai tampi tak kipian. Hong it ding ka ci zong hong it nading break keu ta. Hong huh nuam ka din zong ai ke thu ngetsak ngeungeu ka zong khat ni khat ni a upmawh lo pia bing lianga i pau eng ang teh hong thungetsak nopna pen bei ta. Hong huh nuam giugiau ka din zong i pau bakbak teh a lungsim bei ta hi. Tua ahih manin ute naute, a Kha Siangtho dah bek hi kei. I ngah ding thupha tampi tak hehna in sattat mawk ahi ve. Susia mawk ahi ve. A kimu thei lo vai tampi tak hehna, awtolna, hanna in khak ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah Pasian in hih pen tu sung teng tua dan teng hong paipai in ah hong sawl ngiat hi ci-in hong um ka hih cianga, kei a kipan kei zong ci ing ci-a gen hi keng. Kei a kipan i vekpi in ah Kha Siangtho in i kisap bangbangin hong puah hong zun ta hen. Halleluiah. Thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni in ah i naseppihte mai-ah limpha i hi hiam? Nisim a i naseppihte in hong pakta hiam? Ahih kei leh hong kihtak man a i mai khawngah hong hoih gen napi in i omkhop lohna, hong muh loh, i kimuh lohna, i nunglam pana hong nasim gen siatsiat khawng i hi kha hiam? Thuak hakte ei hi nu mahmah. Thuak hakte ei hi pa mahmah. Hong cih khinkhian khawng i hih khak leh Kha Siangtho in hong hopih kim tek ta hen. Kisam mahmah hi, ute naute. Amen.